Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita akan melakukan upgrade SSD ya. Jadi ini SSD SPA58 yang sudah datang tadi siang dan sudah saya cek unitnya terbaca. Ini akan kita pasang di laptop HP BS747TU. Ini unit laptopnya ya. Kita lepas dulu casing menutup bagian bawahnya. Jadi ini kebetulan casingnya saya tutup parsial aja untuk ngetes saja kemarin setelah di maintenance standar ya. Ini belum dikunci sepenuhnya karena ya supaya mempermudah kalau ada yang perlu dikerjakan ya. Kita buka dulu ini tempat drive nya kita lepas. Bismillahirrahmanirrahim. Di sebelah sini ya, ini kita lepas dulu harddisknya. Kita cek dulu. Oh, ternyata harus melepas ini ya, melepas sound system di sebelah sini untuk mendapatkan akses ke tempat ini ya, ke tempat soket untuk mengganti harddisknya. Ini kita buka. Ini ya, dikunci di sini ternyata. Ini kita lepas dulu. Di sebelah sini ya. Ini bisa dicek. Ini kita lepas. Pengunci bautnya juga kita lepas dulu. Ini ya, kita pasang SSD nya, jadi posisinya harus sama seperti ini. Ini harddisknya kita lepas dulu, kita ganti dengan SSD SP ini, kita pasang kembali, kita kunci dengan baut. Jadi cukup ini ya, untuk mengganti harddisknya dia harus dibongkar dulu. Ini ya, lalu kita pasang kembali SSD nya, kita pasang di unit laptopnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ya, dan kita pasang kembali ini holder dari ini holder dari drive nya, holder USB, dan ininya kita pasang kembali. Bismillah. Sini kita pasang. Yang diameter 2,5 ya.
M2,5 bautnya. Sini ya, ini kita pasang kembali, fleksibel untuk ininya, USB-nya sudah terpasang. Kita coba pasang kembali ini casingnya. Ini ya, bisa kita pasang utuh aja nggak apa-apa. Nanti tinggal kalau RAM-nya udah datangnya tinggal dibuka saja lagi, tapi ini bisa kita pasang dulu supaya mempermudah nanti kalau misalnya butuh pasang baterai atau apa, sehingga baterainya bisa terpasang. Jadi ini udah kita pasang kembali ya, tapi tidak usah kita baut dulu, bautnya belum kita pasang, sehingga kalau perlu apa-apa nanti bongkarnya lebih gampang. Kita akan pasang sekarang. Ini kita pasang baterainya dan adaptornya, baterai dan adaptor powernya. Lalu kita coba untuk instalasi Windows-nya ya. Sini kita pasang kembali. Bismillah. Ini ya, udah terpasang. Kita akan coba untuk booting dan instalasi, sekaligus instalasi OS ya. Jadi ini udah terpasang, baterai ini adaptornya akan kita pasang. Kita persiapan untuk instalasi Windows. Ini di sini ya. Nih kita siapkan. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ini untuk Windows kita siapkan. Installernya, lalu kita nyalakan unitnya. Bismillah. Kita tunggu saja. Oke, jadi ini please install operating system. Input F2 dulu, kita cek di BIOS. Oke, jadi ini kita coba untuk ini memang harus di setting manual dulu ya. Jadi ini kita coba untuk masuk ke BIOS dulu. Saya lupa BIOSnya HP. Jadi dia tidak bisa terbaca ya, jadi mungkin saya akan coba instalasi OS nya dengan
ini yang lain dulu, nanti kita akan lanjut kalau misal instalasinya udah berhasil. Sementara sekian dulu. Oke, ini lanjutannya ya. Jadi tadi memang legacy supportnya belum diaktifkan, jadi ini legacy supportnya kita aktifkan dulu di BIOS, sehingga harapannya dia bisa booting dari hard disk ya, dari flash disk. Ini legacy support ya, artinya dia menggunakan installer yang bukan UEFI. Kita coba dulu, selesai, exit, save change. Kita coba apakah dia mau masuk ke installer dari pendrive ya, pendrive OS istilahnya. Oke, nah ini ya, dia sudah masuk ke installer Windows. Kita tunggu saja ya. Jadi karena ini sudah pakai UEFI, jadi memang agak beda settingannya dengan yang legacy yang umum ya. Jadi ini masuk dalam proses instalasi Windows. Kita tunggu saja. Oke ya, ini proses instalasi Windows sudah, tinggal next, install now, tinggal next saja sih. Jadi itu ya, kita pause saja dulu proses setup, kita tunggu saja sampai semua prosesnya selesai. Jadi ini sudah masuk proses instalasi ya, jadi ditunggu saja. Nanti ini masih proses, nanti sampai semuanya selesai dan masuk ke operating system ya. Sementara itu ini kita pause dulu aja. Oke, ini jadi proses instalasi yang awal sudah selesai ya. Jadi ini masuk ke proses instalasi kedua untuk setting dari Windows-nya dulu. Jadi kita biarkan aja dulu prosesnya sampai semua selesai ya. Kita tunggu, nanti sebenarnya langkahnya sama sih, tinggal next doang ya. Kita tunggu aja dulu. Ini udah mulai getting device ready. Tentunya diharapkan booting dan processingnya jauh lebih cepat ya, karena sudah dilakukan upgrade SSD ke unit laptop HP ini. Tuh, jadi ini masih proses instalasi, kita tunggu aja, kita pause sambil kita pause dulu. Oke, jadi ini sudah masuk ke proses setting akun ya, setting akun Windows ya, ditunggu aja sampai semuanya selesai ya. Ini kita pause dulu sampai nanti kalau udah masuk ke OS. Oke, ini persiapan untuk masuk ke Windows ya. Nanti kita cek aja dulu. Ini kalau dia langsung bisa terbaca WiFi nya ya kita proses, tapi kalau tidak terbaca saya udah siapkan ini WiFi eksternal untuk sistem update pencarian driver dari unit laptop ini ke SSD ya. Jadi biar download sendiri tuh nanti via Windows Update. Salah satu kelebihannya Windows 10 ke atas, 10, 11 itu dia kalau mau cari driver Anda tinggal ya, sistem update aja dan mereka akan cari sendiri drivernya. Jadi kita nggak perlu cari satu persatu, relatif cukup praktis ya. Oke, kita pause dulu. Oke ya, ini kita udah masuk ya. Ternyata ininya dia tidak mampu membaca ininya apa, tidak mampu membaca driver dari unit wireless yang digunakan. Kita udah siapkan ini dongle WiFi eksternal ya. Bismillah, kita akan masukkan di sini sambil kita tunggu. Nah, ini udah terbaca. Kita akan login dulu di sini. Rumah durian. Oke, kita login dulu sambil ditunggu ini ya, login. Oke, ini udah connect. Kita akan langsung cari drivernya di sini, update. Ini langsung cek for update ya. Biar dia
sini, cek for update. Ini sambil ditunggu. Kita udah memastikan SSD-nya sudah masuk atau tidak. Ini tinggal cek di alt control delete, task manager. Kita cek di task manager ya, kita pastikan. Nah, di sini bisa dilihat ya, sudah SPCC solid disk. Oke, ini ya, udah terbaca SPCC SSD. Jadi ini yang normal ya. Jadi kalau dia normal, dia biasanya ini disknya penggunaannya kecil, di bawah 10% kalau tidak ada yang running behind the scenes ya. Kalau CPU-nya ini dia mulai running karena udah mulai untuk cari update ya. Tapi tadi ketika dia idle atau tidak ngapa-ngapain, biasanya disknya itu 0. Kalau CPU-nya ini mulai running karena ya dia harus bekerja mencari driver ya. Dia mencari-cari apa yang dibutuhkan oleh laptopnya sendiri, termasuk disknya pun sudah mulai kerja keras. Ini internet sementara masih belum bisa terkoneksi dengan wifi, karena wifi internalnya belum terbaca, jadi saya menggunakan wifi eksternal dan alhamdulillah bisa terbaca wifi eksternalnya, sambil ditunggu aja di sistem update-nya. Sementara itu sambil menunggu dia nanti keluar listingnya, kita pause dulu aja. Oke, nah ini udah keluar ya, jadi dia mencari drivernya sendiri, lagi proses untuk download drivernya, dan ya kita tunggu aja ini sampai selesai. Jadi itu ya, proses upgrade SSD di laptop HP 14BS747TU. Jadi setelah proses upgrade SSD tadi, kita masukkan SSD-nya dan kita lakukan instalasi Windows-nya. Untuk driver untuk Windows 10, Windows 10, Windows 11 Anda tidak perlu untuk instalasi manual satu persatu. Anda cukup sistem update dan biarkan dia mendownload sendiri dan mencari sendiri drivernya. Syaratnya cuma satu, ada koneksi internet. Oke, sekian video dari Veritech Tips. Kalau ada pertanyaan atau ada yang didiskusikan, silahkan bisa tinggalkan komentar di video ini atau kontak personal saya ada kontaknya di bawah. Ini sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.